salah tolong ditunjukkan. Kok sasik kami pantun, kami berendang kurang pandai. Ibarat orang Melayu aja kodajang, lawi na lawe kami sawang, ombak na kadang kami tundo. Kok tabanam tolong disulami, kok anyik tolong dipintasi. Baik itu kandak kami semalamku. Barih nan di hati kok tak kawahan, dan di bawah kok tak katian. Mana bang sentano kendak dipangka, menyisir kendak sampai kau juang. Bari maaf kami di mama. Namun ba'ala tekini mak, indak kuno di rentang panjang bana. Kaganti sirian na sekapua, kaganti pindang na sekato, kaganti perkenalan diri kami. Nan kabarendang semalam kini, nan kamahibur semalam nangko. Simak de mama jale-jale, nak mo tarangan surang-surang. Nan kebasa luang, Bang Rusli dari Solo, nan kabarendang lai barampe balimu jenam buru ako. Nan pertama yang sing dari Singkara, manatap di kota Solo. Nan kedua, siapa mau tadi? Susi Domil, Amelia Cimel dari Simpang Rendio. Kemenakan nambo Cimot, Cimoy. Surang lain ini nyoy ka? Siapa mau? Sri Pedangata. Tete, kok Sri Pedangata kakak sibit no? Tete dari Solo kampe-ampenya. Tukang organ kita siapa mau? DJ Tarik dari Surian, ya jauh DJ Tarik kan? Diiringi oleh Bayau Musik, nama Sarawak pendek sebentar aku ketua kadang itu. Kok mbo dosan perkenalan dajang ya? Asambo dari Sungai Tarap, kapak buruak takadai maha, kapadang katiang, anta pavilo kadita bosi. Ranca indak buruak tadorong, alah diuntuang kaba ajo. Kamala na buruak kem tak tolong, tiuk babini jando juo. Ayalah mama jodoh sana, indak guno di rantang banang. Elok dikumpani isingke, ambil sekadar nampak guno. Elok kita dangakan sadlong jadendang, simak lapan tunci cie, sabik lalagun teraso. Jos singgalang solong dimulai mak, ba itu ada goronangko. Kami do indak cedia pandai, timbang dek tuan nawasamo. Lah rami pasadang undang uang, dimungku bajalan kadang kemudian jalan ke Suleki ke kida orang kabalai. Orus li yang bila saluang, lia jayanti di ambuan suah berendang. Jo singgalang indua kita daki, jo bismillah guru dimulai. Bismillahirrahmanirrahim. Sebelum didaki singgalang indua, salamat bugurau mama jurusana umumnya masyarakat atau penitia halik malam kini si pangka minta lagu nantaraso ambillah pena nyampang kau nak tersabit di namo indak tembo digala bari maaf kami tak banyak di kampung kita Banyuwan. Yalah mama jurusana pada siang babi hari, pada malam babi minyak, pada babi umur saja. Asulah ambil saluang Bang Rusli naik yanti kesenggalangin dua. Salamat mendengarkan. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo lupa bos ketik Rusli. Selamat datang rombong YouTuber Abang Beni Bana ketua kadangnya Abang Donald. Selamat datang di kampung kami YouTuber dari Sungai Rumbai. Yalah ansulah sengalang dua yanti.
Coba panua gantang bahal lanjirang ama sugat tanah nak tigo dua alai tapakai di minang kabau alai di manyo kini alai latuan jasalam sambah kami anjiwang amarila jeng maaf kami minta alai wajo jang koko tak lampau alai di manyo kini alai latuan Mari cabi kain di Bali ama cabi bangunti yang anu alai tuana bangunti yang anu ama pai karam le ninyoren iyo lalai ladindina minta tabia kami banyanyi ama makin sana samu alai tuana ilanan bangsamu ama ragu den ninyoden iyo lalai lari sawa Alawan kabo kapamu ener maam dia baca ampangan singkalai oh alai ampangan singkalai oi di manyo kini alai nan kanduangan ada salah tapa buende ma dia de makanan banalai alai oi kanan banalai oi karam den le dinyo alai latuan nai Kalambaga puyama oe asodama lalai antaro togo ajo palito antaro togo ajo palito elola sapuyama oe nanatakan nanan kandung sarago kito alai masukol sarago kito alai nambah ini noyama di pakanakan tuan disuka liakan tuan aga ariama kan tuan aga arika uoi nande yakin orang banyak kamu bani oyama oi batamu jona buruak malam ini lalai dan barampe lai gati-gati lai datang de dadak ke jauhan kan tuangai pandang agurau oi samal abako dema oi samal abako dau jaga oi coromonganyo biala banang de dawan abasawan kan tuangai alang-alang dianjang dema dianjang de dakaram de ninyo
Oi tasabu ibarang